nanglitum ladak mei kedopon laso alam kedang than pon thake. To aphrangsi pini dak media korte aphan dak itum Khatkhati Borjan havar Khatkhati along itum pini Karbi Anglong rong asar mei kara arong asar an aphan Karbi Anglong Autonomous Council Justice pen labangso nirvan seke nangpi mate training nangpi te customary aputhak kosonsi bisar kedar nangji ma pu labangso amei along nangtum mei tong tebar aphrangsi aphan kardom pajirlo. Pen lahelo pini labangso itum dak kachetong nangkok abangke pini dak kadokave atum rong phlikep arong asar atum do. Rong phlikep arong asar abangsi labangso atum dak Khatkhati ahavar along dak nelitum isi hotel isi kiba room along, dak nelitum conference hall along atum mei pato ponlo. Labangso amei along nelitum chepha pon ateng pen District Council pen akehai Sar Teron Enghi judge, customary chief judges, Sar Teron Enghi akehai lapen officially, officer kiba judicial officer Mickey Teron Sangho akehai. Lapen dak nelitum havar amei president secretary Binod Bongrung akehai, lapen dak Ensongga Rengma akehai, lapen dak kachirapdun rong asar, Tebok Terai rong asar atum, Bongrung rong asar, lapen dak Tebok Terai, lapen Sakat Terang pen chenglok, kaprek kaprek dak Rajesh Bongrung pen chenglok, nelitum dak pen Amri Rongpi rong asar pen chenglok, nelitum dak pini labangso seke kelong pen, pini rong asar atum abangke kevangji arni, kikhi khan mate aputhak ke kangsai bisar kedar abangke pini an aron chini ponsi labangso bisar kedar abangke chengponpo pusi nelitum dak anuttin tame lam chechak ponlo. Athe labangso kangsai bisar kedar ke hako pen vangbomlo, bonsitame non ke ketok pen, rules ateng pen, act ateng pen labangso keklem ponji aphan pini labangso seke pen abangke pini an rong asar atum abangke thek ponsi lasi nelitum Doctor Tuliram Ronghang kehai labangso customary a-court kepangdang ba kepathik, pathir pon thek pen la pini judge, customary a-judge kebi pon pen pini an rong asar atum aphan laso seke nangpithek alang aphan choro pon nangji. Lapen pini rong asar atum an tame labangso aseke pen kangsai an tame kethek pon sonsi thek ponlo, lasi pini pen an abangke dak Khatkhati havar ba Borjan havar tame labangso council pen nangkepi pon labangso register, proceeding register lapen record register nangpidang do, lapen council pensi receipt nangpi do, lahai receipt kosonsi apor si labangso bibihari ma, lapen laso register, recording register pen lapen FIR register kosonsi keselami ma lahai tame nangthan pon laplo, labangke pini pen non abangke check ponpo pusi nelitum matha ponlo pen ning arong ponlo. Jasemet Karbi customary law lapen la law and order atum, jasemet ke la longle phelang alam kelong tame la law and order atum nangkejok dun dun laso. Laso abangke ahok lo tema nelitum ke hako pen tame customary ba Sixth Schedule alongri ke tribal atum abangsi longle phelang pen chenglok kaprek kaprek bisar kedar tame ajakong do. Athe Assam, Indian Constitution pen nelitum kepitang do, Sixth Schedule Article 244A ladak ketok do, labangso ateng pen abangke nelitum methang charjapon, longle phelang pen alam tame kote charjapon. Sitame ladak pini pen athan chethan ponlo labangso British atum ladak angbong nangkechok dunlut 1937, laso aphrang nangkechok dunlut amatsi ladak kote India angkang ma Sixth Schedule tribal hote labangso keklem kedam abangke nangpamanghulap. Athe dak ke sorkar ban Assam nangseng pen nangjok dunlutlo, mojada ban paksi nangjok dunlutlo, anpar ke DC pen chenglok kaprek kaprek lasa latumsi cherai ponlap. Amatsi nelitum methang tribal customary abangke hako pen pirthe nangplang man klem mon seme angbong nelitum pathipuk dokok. Sitame labangso angbong bom pen non abangke India Constitution Article 244 alongsi nelitum kethap pon dolo. Laso labangso customary labangso baha ajakong abangke nangthak ponlo, nangpi ponlo. Labangsi lapen nelitum labangso pide seme nelitum chajak the, pu laso British ke ateng amatsi kibom dambom Assam alongri seme. Seme non abangke nelitum 2015 pen nelitum rong asar det chingrumsi kara posong parjaplo, labangso kara asong sengdet pen abangke nelitum rong asar an abangke iklai vet do pen nelitum amethang customary labangso ajakong kachehang Assam government ba Indian government along labangso nelitum kachehang pen, laso abotai botai memorandum pi pen, council aphan nelitum choningri pen, Doctor Tuliram Ronghang nelitum kachoningri labangso memorandum pen alang nelitum an nangkedeng pon pen alangli akangtui an Assam governor an nangpalipi, nangpalipi pensi alangtum langchari pen langlo, ahok customary abangke latum Karbi Anglong abangke alangtum methang ajakong do, hako pen ketok pon do, ajak kipi ajakong do, labangso latum si ajak un, chiklem chedam un, bisar kedar un pu labangso Assam Governor, Assam Gazette pen van nangkoklo. Lasi 2015 itum sengdet pen abangke 2021 July 14 abangke Assam Gazette pen itum abangke isi notification nangpidetlo. Je nangtum customary ateng pen longle phelang mechenglok akabe bisar kedar, tame nangtum methang arong along nangphelang charjap pon unlo pu labangso village court sitame itum nangpipondetlo. La-an nangtum bisar kedar aron tame chu kedamtang tame alam do sai kono la kra lapen la longle asar atum. Jasemet la kangsai along abang koson kacheprek do. Kra, oh, acha. Lahok lo nane, ka labang, labai kra pen kara ke akaprek thangta ave. La longri asar atum abang. Oh, longri asar ke lake pen itum dak nangtoklo mati. Itum customary ba village court along sitame dak alam pen itum aphan ke Assam Governor nangpilo je ako itum chethanlo je itum akangsai abangke non general court along thasi lower court lapen divisional court lapen high court, Supreme Court asonsi bonai do. Lasi nelitum customary along sitame angdeng itum ke kethom kethik pon do nangji pen do pusi nelitum kethan ponlo. Labangso kethan abangke ABRC a village court labangke rong asar lo, gaonbura lo, alangsi village court abangke alangsi judge lo, lapen aso athak abangke subordinate court. Subordinate court labangke along tin si kethak do Karbi Anglong tame. Lasi nelitum Lumbajong ahavar ke ladak abangke longri asar si nelitum abangke subordinate court pathelo. Subordinate court ba longri asar ma hima asar. Lasonsi nelitum kethek pon dolo. Lapen akangthu abangke council court lasonsi padamlo. Apa council court le pada abangke general court alongsi damjuipo labangke high court along labangke. La kaprek kaprek court along ponpe la direct high court. Lapen lapu nelitum Nilip, Nijang ahavar. Nijang ahavar West Karbi Anglong labangke rong asar ke kai teng dothurpo lata isi village court along a-judge lo. Lapen labangke subordinate court abangke Habe Pinpo atum abangke isi a-court lo lapen athak abangke dak ke recho. Labangke Chinthong recho do lapen Ronghang recho do. Lapen lapu nelitum Nilip Nihang, Hero Jisung. Lapu abangke nelitum dak, nelitum rong asar angbong ta, ba customary angbong ta dak kethan dopiklang. Athe Nilip Nihang abangke nelitum hako pen tame kangsai pon ke rong asar sai pon bomlo sitame angdeng angdeng kethak pon kedo kedo ta alam ethan sai chot. Alam abangke son lo, rong asar kengsai ponlo, un-e pote Chinthong Ronghang si pangsai na. Acha, lasi Chinthong Ronghang ke asar non ke e-elang. Komane Chinthong Ronghang, komane Ronghang asar, mane Chinthong asar chinilang. Pu ne chiyong loklok si, pusi padam bom. Si akangthu damji pote ako ke majada aphan yam chak tin. Tata labang chok silo dam abangke council court si dolo. Council court asar un-e pote abangke high court lo abangke. Ason asaksi dabang asonsi longri tai thak pen aron tame kangsai lo. Lapen mo pen lagi ka kipu abangke kra pen kara. Kra atum abangke ni dak Karbi Anglong ke nelitum mane tribal atum abangke customary abangke Karbi atum det si bisar unchot nangji. Apa latum bisar jadi pusi pulo. Sitame dak ke Sixth Schedule alongle abang labangke six ba tribal atum abangke dak tuet. Tapi sob Sixth Schedule along selo. ST agency lo. Amatsi matha ponlo je lahai akaprek Karbi Anglong angtan sitame tribal subida apot an lahai atum ako pen abang rong asar gaonbura pusi putang do Adivasi atum punon, Rengma atum punon, Dimasa atum punon, Rengma atum punon, Garo atum punon, lasonsi bang rong asar kiti tang do. Halai atum tame itum ke dora pera itum lahai abang bisar penang lasonsi. Sitame bisar among tame kaithak do. Garo atum te, Garo atum amethang customary ateng isi bisarpo. Nelitum Karbi sitame Karbi amethang ateng alam eki lam eki sumpot isi bisarpo. Lapen Rengma atum amethang Rengma atum customary atum isi bisarpo. Ba kaprek kaprek tribal atum amethang amethang customary pensi isi bisarpo. Sitame itum rong asar ke iklai dora labangso itum rong asar aphan itum government pen itum pipina itum nangpinai abangke itum chehang pon koi apot dora pera chehang pon bom nang, lapen itum rong asar atum ansi bisar kedar pame pon bom nang, government along chehang pon bom nang pusi itum kamatha ponsi itum keseng pon. Lapen la kra atum abangke la Karbi jame buyan bang. Tapi kra atum gaonbura rong asar apot akangsai ke isi lo.